Alustasin ma umbes, kui ma olin 6-aastane. Ema andis mind ujumisest, et ta tahtis, et ma lihtsalt oskaks ujuda. Ja ma olen mitu teist spordialasi ka proovinud. Mida sa proovinud oled? Ma mängisin tennist, käisin kergejõustikus ja käisin aeroobikas ka. Tõsisemalt keskendus noor talent ujumisele 9-aastaselt ning Eesti meistrivõistluste medalivõitja sai temast juba enne 11. sünnipäeva. Julge sammu astus ta eelmisel aastal, kui otsustas Sillamäelt Tallinnasse õppima ja treenima tulla. Ma tahtsin proovida, et kuidas mul siin läheb ja koolis ja kõik need trenni asjad. Ja praegu ma olen väga rahul sellega ja olen väga õnnelik, et ma ikka julgesin siia tulla. 2019 aasta suvel tuli ta Tallinnasse enne Eesti meistrivõistlusi ja sooviski nii-öelda pikas basseinis trenni teha. Ja et ta oli enne seda Martin Liivamägiga nii-öelda ühendust võtnud ja läbi selle ta nii-öelda sattuski suvel juba vaikselt minu rühmaga treenima, kuna mul on ülejäänud ujujad on sama vanad ja siis sealt läks niimoodi sujuvalt edasi, et ta jäigi meie kujuma. Tallinnasse tulekuga, mis sinu treeningutes muutus? Ma hakkasin rohkem mõkke tegema ja üldse ujumise aeg läks pikemaks ja tulid ka hommikus treenid ka. Ta treenib isenesest 6 päeval nädalas. Tavaliselt ujumistreenid on 1,5 kuni 2 tundi. Ja hommikuti käime tegelikult ainult 2 hommikul, et me teda hommikuti veel väga ei suru, et ta ikka aegalt ise ütleb ka, et ta on ikkagi veel laps ja et 13-aastaselt ei ole vaja siin veel täiskasvanute koormusi peale panna. 12-aastaselt tulla nagu üksi võõrasse linna, uus klubi, uus kool ja see, kuidas ta on nagu hakkama saanud, see, kuidas ta suudab ennast kokku võtta, eriti võistlustel ka, et just selline pinge all nagu tulemuse tegemine on kindlasti see, mis teda nagu eristab paljudest teistest. Nädala aega tagasi püstitatud Eesti rekord 200 meetri rinnuli ujumises treeneri jaoks suur üllatus polnud. Me teadsime, et just selle nii-öelda aasta numbri sees veel ta nendeks aegadeks võimeline on, et see on tal täiesti siuke loomulik areng, et väga suurt nagu üllatust meile ei olnud, et see tõenäoliselt oli üllatus rohkem teistele. Lisaks 200 meetri tippmargile on ka Jefimova sprindi rekord väga heast klassist, kuid võrreldes just nende tulemustega 100 meetri rekord praegu veel natuke tagasihoidlikum. See on jah puhas juhus, et seda me praegu ei oska isegi põhjendada, et tal on kuidagi sattunud ja nii, et kiirus on, vastupidavus on, aga seda sadata ei ole ise osanud veel nii-öelda kokku panna ka. Et tal on küll juba noorest teast väga hea siuke analüüsimisvõime, et ta nagu ise teab, mis ta seal 100 meetris on valesti teinud. Et eks me katsume järgmine kord ära parandada need vead. Koronakriisi tõttu ei toimunud sel aastal rahvusvahelisi tiitlivõistlusi. See tõttu lükkus näiteks edasi Jefimova debüüt juunioride Euroopa meistrivõistlustel. Mind see väga ei heidi, kuna ma olen alles nii noor ja siis kui olümpia jäi ära, ma loodan, et ikka järgmine aasta ma saan minna, siis see aasta ma ei saaks sinna peale ja siis TEM jäi ära. See on päris kurb, aga mul on veel päris pikk karjäär ees. Koduseid võistlusi on sel aastal kalendris veel 2. Järgmisel nädalavahetusel noorte Eesti meistrivõistlustel läheb Eneli tegelikult ujuma 10 tala, et koos finaalidega on tal üle 20 stardi, et seal me pigem selline kontrollstart, et ta saab ujuda kõik oma kõrvalalasi. Ja rinnulis me proovime mõnda nii-öelda tehnilist asja, et seal me otseselt nüüd rekordeid ujuma ei lähe. Ja siis teine võistlus, mis on jäänud, on täiskasvanud Eesti meistrivõistlused, et seal me ikka oma põhialad ja vaatame, mis me välja pigistame.